Assalamualaikum, hai teman-teman, nama saya Monita Rahab. Di video kali ini saya akan ngajarin gimana cara buat es lilin yang higienis dan lama di kantong. Simak video berikut ini ya. Sebelumnya jangan lupa like dan subscribe. Dadah. Ini dia bahan-bahannya. Buah top es, taruh. Bagi yang nggak suka taro atau sukanya coklat strawberry bisa diganti ya. 4 buah karet, 4 buah plastik, sendok, gelas berisi air putih, kemudian susu. Jadi susunya udah dibuka ya, karena tadi sebelumnya udah dibuat juga. Kemudian kita tuangkan susu ke dalam air secukupnya ya, sampai rasanya terasa manis. Oke, sudah ya. Kemudian kita masukkan top esnya. Ini tadi sudah sengaja saya buka ya, tinggal masukin aja. Masukin, ini sesuai selera ya. Kalau yang mau lebih manis bisa masukin 3 atau 4 bungkus. Kalau saya maunya sedang-sedang aja. Kemudian diaduk sampai benar-benar larut. Seperti ini ya kira-kira. Kita isi ya. Wow. Kita isi secukupnya. Masukkannya harus ekstra hati-hati karena pastinya kecil. Kemudian ikat.